yawg los tham peb los. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas koj tus yeej hais txhua lawm na cov me nyuam na, tab sis kuv ua yawg kuv khaub ntev na, yam twg hais tsis tau ntxaws los kuv khaub ntev. Yuav hais tej zaum hais yuav hais cov qub lus tab sis mas tham rau nej cov me nyuam no. Kom nej nkag siab tias peb kuj nyob qab ntuj no ces leej twg los yeej ntshaw qhov zoo xwb na. Ces kev sib hlub kev tseem ceeb tshaj plaws thawj kuj txhua lub neej. Los vaj ntawm yus ntawm niam txiv, ces dhau ntawm yus niam txiv ces yuav dhau rau tej tub me nyuam los rau kwv rau tij ces rau neej rau tsav kev sib hlub kev tseem ceeb tshaj plaws yog txoj kev loj tshaj plaws. Tus no yog peb tus yawg Txawv Mas Lauj nyob ntsuas Nivas, yog yawg Ntsuab Laj tus tub hlob, yog peb tus thawj coj. Cov no cov ua ntawm peb cuab xeem Hmoob Lauj lossis puas peb lub teb lub chaw nyob rau sab Nivas ntawm no. Nyob rau lub neej txawm yog ua nom ua tswv ua dab tsi los yog cov muaj cov kheem los yog tsis muaj pej xeem, tsis muaj kev pab li tsis tau li. Muaj pej xeem muaj kev pab, kev pab kwv tij txawj ntse npaum li cas los yog tsis muaj kev sib hlub tsis muaj kev pab yus na. Rau lub hnub no koj txiv no, nyab peb mus nkawd no, tib neeg tuaj tag nrho has tas tag txiv tag tub tag hlob tag yau tuaj, kuj ib qho kuj yog tseem xav ntawm nej cov me nyuam. Nej kuj pab zej zog lawm, ho qhov ob tug tau tiag tiag yog koj niam koj txiv nkawd na, nkawd pauv zog cia lawm, nkawd pauv zog. Qhov no yog ib qho kev sib pab tshaj plaws loj tshaj plaws kom nej nkag siab li ntawd. Kev sib hlub kev tseem ceeb hais li no, ua cas hais li, nej sim muab xav seb, muab xav hais tias yus ib tug yus ho yus tsis pab luag, yog tub mab tub sua pom los yog tub dab tsi kuj xij peem los yog tias nyob koom zej koom zos ib yam nkaus, leej twg muaj qav muaj noom muaj neeb muaj yaig muaj tshoob muaj kos, yog yus pheej mus yus liaj yus teb xwb yus tsis paub hais tias lawv muaj kev tab kaum no ces qhov no txog yus los yus mus liaj mus teb tag nrho, qhov no kev sib pab. Cij ntsoov rau lub siab lub ntsws li tus tag zog no, hnub no koj pauv, koj mus nrog kuv ib hnub teb lawm, hnub kuv nrog koj ua xwb xwb, kuv pauj zog xwb xwb. Qhov nej nkag siab tias kev sib hlub sib pab, yog qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws. Qhov tab koj txiv hais tias kom ib, nej txhob mus nrog luag tub sab tub nyiag, kev sib hlub, txhob mus nrog quav yeeb quav tshuaj ua dej ua cawv. Qhov no kuv ua txiv los kuv ua yawg no kuv pheej ntxiv nej hais tias saib heev tub tom nej hnub no kev lub neej sib rhuav kev plees kev yig tseem ceeb tshaj plaws. Koj muaj cuab muaj yig tam sim no nej muaj cuab muaj yig tag nrho, ntxhais hlob ntxhais yau, tub hlob tub yau muaj cuab muaj yig tag nrho, nyob muaj neeg muaj tsam tag nrho, nrog luag muaj tub muaj ki tag nrho. Tseem ceeb tshaj plaws kom nej nkag siab hais tias sam khoom online tam sim no no yuav lub neej yuav rhuav ces yog